Anok kerajae, ayoh yo tahu pun tak po, beretak letih kito. Nok gi turuk-turuk cari di mano? Jame dulu itu tak po, saing oh. Bini sakit peruk tengoh male gi turuk tok bide, coh jamong turuk tok bide. Aku beso belako tu, hik. Turuk tok bide, turuk tok bide. Kelik mari tu kaba-kaba bini beranok. Keno lambak. Lambak turuk tok bide. Tok bide bangak, pah lambak. Lambak duk gode ula. Gamok kak ula, teh keno taka tepung bukuh demo. Pah ceroh duk tapa. Duk gode. Pah jame dulu gitu kalu ore curi lembu le kapung hidi. Gi royak tok nebe gode kalok. Jame lo ning dio tahu. Ha, yo ado โทรศัพท์. Pah tara kerajae tak dok โทรศัพท์. Nok tahu kak anok dio tak leh. Tara anok kerajae tak dok โทรศัพท์. Tara ore kapung kito pun paka โทรศัพท์ anok-anok ore hik la ni. La ni seno jago saing. Dio semuo ore hidup la ni yo paka โทรศัพท์. Hak dapak yo nok paling punoh sekali anok daro hik. La ni yo ชมรม dio Nokia denge mobile mu sayo tu. Ini kato gitu. Tak dok kato gitu. Tak dok duit pun tak po. Ado prokem pulok. Dio panggil mau-mau. Lah mano mau-mau? คุยไม่อั้น. Jak teng dio pukul 5 pagi sapa pukul 5 pete. Ha. Pah sikit lagi mung dio tengok hik. Dio nok jago Isle kito nok punoh buku โทรศัพท์. Tak punoh lagu mano hik. La ni kalu laki bini pun nok punoh buku โทรศัพท์. Mu sayo aku. Punoh ini. Kalu pasal laki bini, kalu bini paka โทรศัพท์, tok laki bawok bajok tak nyok hari. Jeno, kalu anok pak tingga pak, anok tigo tingga tigo. Bini uruk pama gi berak, sayo aku. Nah, teng โทรศัพท์ ni kiro kalu kito kiro mikir tengok dio mengaji tak dok pedoh. Kiro budok-budok mengaji paka โทรศัพท์. Gino. Mengaji ugamo. Ngaji ugamo. Kecek โทรศัพท์. Apo jadi gino? Kecek samo betino tu tak po, saing oh, bose kecek nge jate. Ore jate denge betino hari ni, hita mato, zina mato. Tepuh kulik, zina kulik. Pege tange, zina tange. Pah kito kecek โทรศัพท์ jate nge betino ni pahalo. He? Mari lah hadih mano? Sabit tu keno denga kato ayoh su. Ni napok toke South Star bayar, jua tali sok ayoh su keling, tak beli dek gaduh nok beli lagu. Belilah hak pedoh tu. Buleh tahu kato nafaat atah diri kito. Wi tahu kato. Ha, pah mu cubo kiro tengok hik. Tak punoh kok anok-anok daro jame la ni. Gi mengaji pun โทรศัพท์ duk telingo. Kelik tulung mek wak kijo pun โทรศัพท์ duk telingo. Gi umoh gu pun โทรศัพท์ duk telingo. ไฟแดง pun โทรศัพท์ duk telingo. Sikit lagi ไข้หวัดนก tak dok, ไข้หวัดใหญ่ 2009 tak dok, ado ไข้หวัดมะเร็ง telingo. Nanti tengok. Yo nok punoh Isle kito denge โทรศัพท์. Buke kato sabit nge โทรศัพท์, sabit di atah manusio. Bendo ye beguno kito wak paka tak panda. Sabit yo keno kito paka panda. Jame dulu tak po, tak dok โทรศัพท์ keno gi turuk. He. Jame la ni ore tho gi pun kelik doh, kalu dio nok kelik. He, jame dulu itu pun ado. Ha, โทรศัพท์ dah. Nok ambik di mano bodoh oh, ado bengau oh. Ado di mano? Ha, beyoh tak pahe. Dio segalo bare beyoh di dunio ni deh. Dio dunio ni bukolah hadih kitab mano pun, dio jadi nge sekaliguh. Dunio ni. Mulo-mulo dio nok jadi ke dunio ni deh, sekelie pokok kayu-kaye, sekelie manusio. Sekelie mereko uleh, ha, menate. Ha, dio jadi nge sekaliguh. Ore kato jadi nge apo? Jadi nge ayak, 6666 ayak. Jadi sekelie dunio ni. Reti dak? Aduh, kuak babak ni. Beh dak ya su lagi. Contoh segalo bare, contoh segalo bare itu yang ada yang sedia lagi bukan? Ha, parah. Ado โทรศัพท์, ado kereto mutu, ado kapa tube. Ado. Mano? Kapa tube tak ado. Ado. Mano ado? Mano tunjuk tu wayang kato ado? Ai, babak ni saroh deh. Engkau di mano kato ado? Ha, hei, kapa tube dio ado. Hei, kalu ado kato gi ke Mekoh tu kato nok keno naik kapa lauk ni, oh, po bule sapa gi ke lauk. He, sapa gi ke Mekoh. Pah dunio sekare lo ni, hei, naik di Hatyai tu di, berapo je sapa gi ke Mekoh? 8 je sapa gi ke Mekoh. Ha, kalu ado ore naik kapa tube dah, ado. Tapi yo tak jareng lagi. Tak jareng dah. Tak dok, kapa tube tak dok. Ado. Kereto mutu pun tak dok dulu. Ado. Ado, ado. Mano contoh kapa tube? Wah tu. Wa, ha. Wa, pah wa tu buleh naik ka Said, nate wa tu. Kapa terbe yang naik buleh, wa naik tak leh. Gapo naik tak leh? Pasal apo naik tak leh? He? Pamu tahu bilo pio nak naik wa. Apo tanyo ke budok, pete-pete gi Penang, gi keno dek naik wa. Naik di atah, keno kau bodoh teruk dah lah. Bodoh teruk no. Naik di atah ke tarik getah. Pah mu kato labo, dio labo dulu. Kereto mutu segalo bare yo labo dulu, terosak yo labo dulu. Pah kereto tak dok, kereto D-Max, kereto Vigo tak dok. Ha, ado. Mano contoh kereto? Kereto lembu. Pah kereto lembu tak dok panggil kereto D-Max, D-Max, D-Max panggil tu jiho. Bah. Hok pakai minyok, pakai enjin, caren hok tu. Dulu tak dok enjin, tak dok belago minyok. Bah. Pah panggil D-Max Vigo tak dok. D-Max, D-Max tu jiho. Sabab ore kalu pakai kereto D-Max ni, kalu peh buat-buat kalu harto tak dok, cari duit kure bayo. Beli D-Max sungguh lah. Buke D-Max, Din-Max. Nemu tanoh bih. Ha. Tu panggil D-Max. Hok kereto Vigo, Vigo tu keleba tuo tak apo, keleba mudo kak menyukur tu parit lah. Toyota dio golek anda tu. Pah kereto lembu, kereto lembu tak terbalik, dio balik henying ngongeng-ngongeng gi. Pah nok labo di mano, nok gi ke Bakok buleh. Nok gi ke Golok buleh. Kereto lembu. Ha. Pah ambik di mano labo? Ha, biar tak reti. Kalu amo nok pilih labo ni, banyok perkaro kereto lembu, atah kereto lembu. Ha, mano hok labo, pilih hok labo. Satu mulo-mulo. Ha. Nok gi kano-kano tu di. Kalu keleba kereto D-Max, kalu keleba kereto Vigo, biar. Ha. Tak dok kat 500 dale poket, tak leh gi. Sengoh gi Golok, gi Golok, gi Bakok pun. Geno, kereto yo make minyok. Pah kereto lembu tak dok sekok habuk pun buleh gi. Geno, yo make rupuk. Pah tak labo. Pah mano lagi labo? So, ye keduo pulok labo tak keno bayar AC. Duo, ye labo tak keno buh pai. Tigo, ye ketigo pulok taya tak bocor. Bocor henying pun kayu. Ye keempak paling labo sekali maso enjin nok punoh. Ha, kalu kereto D-Max, kereto Vigo, punoh enjin tu keno habih 30,000. Tuai tu kedeba bele-bele dah. Kereto rung baru. Pah kereto rung dulu, kereto rung dulu sebab kato enjin tu nok punoh, tuai tu sega bele-bele. Keno sega, sembelih lembu makan daging. Said ni napok buleh jadi nayok dio. Lia Said. Ha, habih nok royak weh. Apo terosak? Ha, terosak sebab tu jugo. Ha tu. Pah kapa terbe nok naik gi, buleh gi ke Bekoh, wa nok naik gi tak leh. Ore kato keretah nok naik gi gano. Pah mu kato labo ke mano? Yo labo tu juni. Wa naik gi sapa Tiak Awe. Ha, kapa terbe naik sapa Tiak Awe. Ha, kapa terbe nok buleh naik gi sapa Tiak Awe tu 400,000 minyok. He? Pah wa naik sapa Tiak Awe tu pokok beli ga tali. Bah. Tak gi ku ledak. Pah wa pulok nge kapa terbe yo naik tak serupo. Keno tengok gata tok gi ke Bekoh deh. Bawa kapa terbe gaik di mato. Ha, kito pun beraso kecik hati. Tok gi ke Mekoh. Dak, belah tok gi takut mati dek nu. Dak. Pah belah apo? Tak belah keno tok gi Mekoh jua tanoh Bukik Bincing, bene-bene bincing. Lah. Pah wa dak. Wa mulo-mulo dio susoh nok naik, ba kato naik Sungai Suko, keleh, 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 keleh. Gino payoh kau nok naik. Wa dah wak teraju tak anda. Sayo musing juga weh. Ba wa naik Sungai Suko, klik, klik, klik. Ba kato wa jatuh tu lah. Baru tuai naik pulo. Keno wa jatuh buleh tuai naik. Dah wa jatuh dah sonyo. Pandai lah tegur. Oh, cerita saya. Lama. Oh.